ានយើងមើលឌូវ៉ាលតាមពិតទៅវាអត់ខុសពីអ្វីដែលយើងសឹករៀងកន្លងមកទេរបៀបធ្វើការរបស់ឌូវ៉ាលអញ្ចឹងនេះមើលរូបភាពនេះមួយណារូបភាពដែលគេនិយាយថាជា algorithm របស់វាណាអញ្ចឹងឌូវ៉ាលរូបមន្តរបស់វា syntax របស់វាគឺអីគេឌូវ៉ាល condition ក្រោយមក loop statement អ្វីដែលយើងចង់ឲ្យវា loop នៅកន្លែងហ្នឹងណាអញ្ចឹងគេថាឲ្យគេ do while test condition before execute statement បានថាសាកល្បងឬក៏ណាសាកល្បង statement មុនពេលឲ្យគេមុនពេលវាអនុវត្ត statement loop ណាអញ្ចឹងបើវាពិតវាចាប់ដើម loop statement ហ្នឹងបើមិនពិតវាចាក់ចេញប៉ុន្តែវាត្រូវធ្វើការ statement ម្ដងសិនអញ្ចឹងយើងមើល flow របស់វាយើងមើល chart របស់វា statementវាធ្វើ statement ម្ដងក្រោយមកវាចាប់ដើមមើលលក្ខខណ្ឌបើលក្ខខណ្ឌនឹងពិតវាចាប់ដើមអនុវត្ត loop ណា block របស់វានេះអាកន្លែងនេះយើងស៊ីនៅកន្លែងនេះណាក្រោយមកវាទៅត្រឡប់ទៅវិញប៉ុន្តែវាអត់ត្រឡប់ទៅដល់ statement ទី1ដែលវាបានណាអនុវត្តទេយល់មិនយល់ទេអញ្ចឹងវាមូលបណិតលក្ខខណ្ឌត្រឹមតែលក្ខខណ្ឌប៉ុណ្ណឹងអញ្ចឹងបើលក្ខខណ្ឌនឹងពិតទៀតវាមូលម្ដងទៀតក្រោយមកបើលក្ខខណ្ឌលេងពិតវាចាក់ចេញវា fall វាចាក់ចេញហើយវាមកអានវត្ត statement ផ្សេងៗនេះយើងបានឫសនៅពីក្រោមណាបើអត់មានទេក៏អត់ទៅវានឹងចាក់ចេញតែម្ដងតែផ្ទាល់ណាណាកន្លែងហ្នឹងអញ្ចឹងយើងមើលកូដជាក់ស្ដែងកូដជាក់ស្ដែងនៅក្នុងនេះក្នុងឧទាហរណ៍នេះគេក្រាន់តែឯគេ random កូដនេះ declare variable មួយសម្រាប់ random ណាជា random variable មួយដែលវាទុក random តម្លៃអញ្ចឹងយើងមើលយើងបង្កើត object random as new random បានថានេះគឺជា class មួយហើយតែការបង្កើត variable ដែលចេញពី class គេឲ្យឈ្មោះថា object យល់ខ្ញុំនិយាយទេអញ្ចឹងខ្ញុំបង្កើត variable មួយទៀតដែលជាប្រភេទចំនួនគាត់គេហៅថា random number ជាលេខដែលសម្រាប់ random លេខដែលគេរក្សាទុក random ហើយ code ម្លែងនេះគឺសម្រាប់ឲ្យគេ clear data ណានេះគឺជាឲ្យគេ listណា list view របស់យើងណាអញ្ចឹងដើម្បី clear data ចេញពី list view នេះវាត្រូវសរសេរ list data.item.clear អញ្ចឹងវានឹង clear ទាំងអស់ចោលក្រោយពីវា clear វាបានចាប់ដើមធ្វើការ loop do while ណា in random បានថាបើសិនជាឲ្យគេតម្លៃ random នេះតូចជាង15ណាតូចជាង15គឺវាឲ្យ loop តម្លៃ random ចុះនេះទាំងអស់ណាឲ្យវាលូប random ចូលនេះទាំងអស់អញ្ចឹង in random number មើលនឹង object ដូច random dot nick អញ្ចឹងវាត្រឡប់ទៅរហូតណារហូតដល់15ណា25អញ្ចឹងបានថាវាអីគេវាបញ្ចូលតម្លៃ random ពីចន្លោះ0ទៅដល់24បានណាជិះដាក់លេខ25អញ្ចឹងណាបានណាពី0ទៅដល់24អញ្ចឹងវាអត់ដឹងលេខប៉ុន្មានខ្លះទេវាស្រាយលើវាអញ្ចឹងយើងមើលឧទាហរណ៍នេះឃើញហើយណាវា random របស់យើងក្រោយមក list data item dot add random បានតម្លៃដែលចាប់បានប្រមាណនៅក្នុងនេះគឺវា add ចូលក្នុង list box យើងទាំងអស់តែផ្ទាល់នេះកន្លែងហ្នឹងអាហ្នឹង do value អញ្ចឹងដើម្បីឧទាហរណ៍នេះជាក់ស្ដែងគ្រូបង្កើតអានេះបន្តិចមកហើយយើងនឹងយកប្រើវារហូតណានៅក្នុងអាហ្នឹងយើងយកប្រើជាមួយនឹង loop ផ្សេងផ្សេងទៀតឥឡូវខ្ញុំឧទាហរណ៍លើអានេះខ្ញុំគូ form មួយទៀតសិនណាអញ្ចឹងដើម្បីគូ form យើងចូលមកនេះខ្ញុំចូលមកកាន់ form ចឹងសិនណាហើយចូលយកកាន់ solution ហើយយកនេះ new window form អញ្ចឹងខ្ញុំ form loop អញ្ចឹងបានណា form នេះខ្ញុំនិយាយអំពី loop អញ្ចឹងខ្ញុំដាក់ loop អញ្ចឹងទៅ okay អញ្ចឹងដោយសារនេះខ្ញុំកំណត់ font កំណត់អីឲ្យអស់ហើយសំទោសខ្ញុំមើលនេះតិចខ្ញុំយកតែបតុងមកបានហើយខ្ញុំយកតែបតុងមកបានហើយខ្ញុំផាសក្រោយមកខ្ញុំយកអីគេលីសមែនទេឃើញលីសបុកឯងខ្ញុំសើចមកណាលីសបុកនេះទៅណាខ្ញុំយកប្រភេទ list box អាហ្នឹងហើយខ្ញុំដាក់ឈ្មោះវាទៅ
mưa rồi trời cô bỏ kì nè list box bỏ kì cái đại chúng ta lst để data chứ nhom từ gì máu chúng một ném lst data phần lắm rồi máu nhom đồ phân được thông tích được nhom đặt phân không ai tới không ai us bật bóng vô đập pí thông tích phần đăng ấy chương lại ní còn về ở trớ chương nhầm dục ha miền phong miền ở ninh mán mùi pí bấy buôn pram và mùi thế chân nhóm ban của mũi chân móng chân ai mơ chung mô hủy cái này ní cứ chung mô hủy đại chung mô hủy kì nè cái này nít lụm ní nè BTN for nít lụm chung mô hủy miền Spain nào bị cầm Phonics step okay nhưng đặt mô vía thở tớ Phonics step backward loop backward loop trong click này backward lọc cỏi nữa nha for each do loop chồng lên cái gì là gì kì du và lù chân dương đồ đi ở mó hồi nó còn dark screen nhé ăn một tí sân á
chừng bán đấy nè liền chớ nhầm chập đơm cột cột đầu viết cứ dừng xe on load sần nè lên cột mới nhé chớ dừng mở nè lên on load tí mùi dừng một cái object sần nè rồi chạy mô tả random chớ nhầm copy để đi mô bán nè mô mô bán này chớ dừng bật cao rải bỏ bán thá declare nè rải bỏ promote dim mua vía as new random ba data time vậy anh ini data time vậy nè phần tế data time với chỉ class cười nhé là class system đó random phần tế anh ini với chỉ object rồi nè remote dim in này cái rèn as integer mà ní ban data type thầm đà anh ní data type về phía object anh ní data type thầm đà chẳng khi anh ní viết zone chẳng nhưng đã ở viết zone được lại chập đờm bị tiêm tiền như nè new nè cứ ca bằng cơ object cứ trâu tại pro keyword new new class as bơ variable thầm đá dừng pro as data type tuần này phần tế bơ variable phía cho object as new class hiểu lấy cứ lấy nếu cứ dừng trâu xin chân bản thân object bản thân obg name as pro keyword new class name pro random này vì main chia variable ở main main data type random thì hiểu lầm gì đấy miễn tệ class random để vb viết bởi cơ hội sạp chỉ như gần hai viên một prova này bây giờ trong xe random number của nấy hồi xe tử rồi đấy như ngay xe bàn chứ phần nấm croy mốc chương thời kỳ nhưng trong một sạp chờ croy mốc dương clear lý này cho đồng bồn clear lý cho rằng chúng ta về miễn chân cả này dương add bởi rằng mà đo hay mà đo tiếp vì ai vừa dương add chân này chẳng dừng clear dừng cần là gì thá clear list box còn một list box dừng ls ấy lst data dot dot item dot clear chẳng một cái clear hỏi còn cái clear dừng thử mấy dừng loop nè process loop statement dừng say comment lui kê tới mấy còn mọi dừng cho lõm rồi dừng nó lui xa nữa dương chấp đơn cái profile dương vô random item này tôi dương pram hot tôi dương đọc pram hot bờ random item đu qua tôi dương đọc pram chẳng dương đu qua nè để khán tôi dương pram anh ấy random number nè có chmua lư tôi dương đọc pram dương ơi thử mấy add mình đấy nè add data cho rằng này bởi vì lệ khăn nâng nhưng chẳng như người kia vô random nè dừng comment chùm năm phút anh tới ôi vô code nè bạn nói ta code phần nâng nè nè code phần nè add data mình tên add đi vô lấy lấy phần nè có tên add đi cần là chập chập đồng lại trên cho object object nếu vì chập đồng vì vô đầm lại tận pi số tận đo mà phơi buồn mình đang chặt bàn lì của man thì đơn gì random number nữa ở đang chặt bàn lì của man này phần thế đang là bị chặt nó chuẩn lo lì pi số đo mà phơi buồn rồi đấy chương trình lo lì pi số nó phơi buồn bị chặt mà chương bị chặt bán việc bao mọi đầm lại integer random bao nhiêu pro đầm lại integer nữa là variable integer nó cứ bị chăm chặt đầm lại để random bàn rồi đấy bị chăm chặt lại để random bàn chương vì chập bàn hơi, bàn dương chập đầm add nè, add data nè add data to list bàn add number nó từ căn list nè, chân add data làm list, dương dương xây list data được add mà chân code, này nè, dương bàn riêng control mới tiết bàn là ca proprie cái list box rồi nè chân đầm mới add đầm lại từ căn list box cứ dương vô chmua list box property bảo vệ item hay
đột ẹt rồi mốt đầm lại đi dừng ẹt chỉ lê ẹt chỉ so ẹt chỉ ấy đã từ nè dừng đạn chân từ rồi mốt bị ẹt ba nè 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 chọc end loop về về phật lệ khăn ấy cứ end loop chứ người lấy dùng ra nó dừng mới tới vì chân lại ẩn chân đọc buồn chứ mấy bạn ta đọc buồn nè nè lấy dùng ra nó tiết phải bởi nè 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 ngày rồi dừng ad ad muối với lại khăn với tu cho nâng ad non muối chương bữa sân thì dương chọn chọn ní dương ai cho xây cột thêm thêm xây chết và là ní bị clear là hột chẳng rồi bị clear mà đó bị ẹt này chẳng là lấy nhung chọn ngồi còn ngồi về ní tôi hẳn nâng về tạo ẹt mà đong mùi chẳng rồi về lại về tu chương hẳn nâng về bị chập đâm ẹt bàn dương mơ ní step về sân đu và lúc ní step này nên cần là cô add mùi thầm đá thế nè chuyện add thầm đá chân đu và lù rần đâm là đá nè chuyện clear đu ăn thiệt đọc chuyện add đọc đọc anh à nè đu ăn thiệt lúc và nâng chuyện while and while for niche ok hả lời nhóm c bụt tông này đạn hồng này sẵn viết chặt làm lại trên vì xôn từ xôn từ đó đập ràm chắc mà viết chặt đâm ẹt đâm lại nâng chủ nhưng mà đang làm lại làm bơ này về bảo mà nó nè dạ đăng này chương vừa sân về đâm ban của mán cứ vì dùng một chương tuyệt mùi đập ram tới vì tu chương đập ram hơn và tu chương đập ram vì chập đâm tu làm lại rèn đâm nâng nó không chuyển lo anh này rèn đâm đồn nịch về to là hột dạ đăng về của mán đó lâu nhom ad vía nịch nông cạn này dùng nịch nhom ad vía dùng copy đi máu nên hiểm dùng đạn nào lừa bình tuần đấy bởi dùng pro ban crop đập bấy chạy nhìn mấy tiền máu ở đây đi xa nâng tầm mà đón cho nhóm clear về cháu rèn đâm tiền nè đâm tiền máu đâm vần nè bị ong hỏi nè chân bị ẹt chân là hồn nữa để xa nhóm đạo vài bọn nó hoàng lưới bị chập đâm lại liên tục nè bị ẹt ở dưới nó chỉ lo nữa bớt sân thì nhóm ọt đạn nó hoàng lưới tế vì răn mà đón vì mà cần ốc chỉnh mà đón mày nè chân bị răn đâm bàn tế bàn tay mùi thì thế chân nó không mê riêng dương ní dương ảnh vật bổn nâng nó không chụm nội ní cái này dương declare right ball nó đạn ở hàng hàng lư nè hàng lư pha vào dương nó do value lâu nhầm dây do value ní nè statement viết do ní vì cái là do value lúc đại dương dùng ảnh vật ở lâu dùng dây bị đu qua lúc đại đây này dương vô cô đu ăn thiệt nữa chân random đầm lại random viên chân phần tế đu ăn thiệt và ăn thiệt đọc coi việc đọc đọc bạn dương add data dương chủ chân dương ụt hò nâng đại đây máu nhưng copy này đu ăn thiệt
chẳng nhầm xe nịch lại nịch chẳng mong ba oh ni smart do until the long not on care ni do until like in random number smart nang 10 chỗ mà này mà nhóm xây lần này hay mình đu vào chẳng đu ăn thia là nhóm clear về muối đồng bày về mười khởi để đấm ls data dot item dot clear chẳng nên vấn đáng là lời nhóm prơ đó nghe rồi đọc đọc chẳng viên nít là hồ đó này nè rồi đọc đọc random làm lại random nó xoay đọc nè chẳng về đủ ăn chia liên lộ nè vì add làm lại random nó chỗ lộ đó làm phải phạm bán ai chân lọc phía xôn đó làm phải phạm chẳng vì thư cả ai đó dưỡng rồi mốt đu ăn chia lụp nâng hơi hơi vào chân vào thì ọt khóc nè bảo màn tế đồng đi về phó vào vào là đi xe chọn nè dùm bờ vào đu ăn chia chân ảnh đu vào đu ăn chia là nè đu lụp ăn chia condition ảnh đôi đu vào đây nè điền cái này loop board ok random data dot clear chứ nhóm tay này của tôi tới là nâng đu ăn do until loop do loop until condition này đã trâu ra vì cụ tông mình mô thư ta biết trâu rồi bậy word for each nick loop bật này sân chẳng đủ ăn thiệt đủ lụp ăn thiệt đủ lụp ăn thiệt ăn thiệt in number random number smart dog mà chẳng là cái này ní cứ nhầm add là hốt hết lụt nè nè tiền máu châu tiền này bị chết châu tiền này nè cho một ma thà đi ăn chia bảy đọt bảy giống bị chộp thêm tiền
chẳng ọt tiền này nè lưu tra đại việt tuần tiền tuần lệ khăn là bớt sân này nhóm đạn phịch của mọi random á thưa thưa mình lâu nhưng mà trong ai chưa random thì nhóm cần phải bỏ lên thầm đà nè lại nhắn tiền này cái này nhé nhóm ọt ai pro random thì nhóm pro loop đầm lại thầm đà chứ nhóm tôi sẽ in nè my dim in number as integer rồi mô ở đây là small số rồi mô ở đây nè nhóm đã tha in number small mở buồn chứ nhiều mọi ad anh ấy bắt đã random tí mình thấy đã random chứ của bạn đây nè rồi vì ad đọc buồn đỏ để nhầm clear mới dẫn l data dot clear dot item dot clear chương cái này nhầm trâu sẽ thèm nè nhầm sẽ thèm mà in nam bộ ôi bị cơn thêm đòn muối mơ nâng bộ mùi chân là bây giờ đi bị cơn chân nhóm răn về máu cái bước máu cười nhé rồi này cái clip bước máu cái chuẩn này anh ấy về đâm lại về đâm lại nâng lượng bước máu nâng bước mô nâng nếu chưa đem lại random là việc add ở lâu nhưng trong đơn ngồi việc ruột ọt add lại random thế nhưng ôi add lại ai nâng vào đòi lấy nè ngồi việc ruột mày bước mô hơi nế xôn môi bì bây đòm bòi bà nà bùm buồn add muốn nào tập vào nâng tại vì dừng ôi random dừng random tử đúng không chứ bạn dừng to random bảo vệ nè anh ấy dùng pro loop thầm nào này trong nền mơ mấy vì đây mơ tới được ở đằng này à lâu nhưng trong oi về next step này cho next step này việc add extend giúp nhưng ai thử bạn tại là đường loop nướng dương pro chẳng chẳng đủ loop ăn thiếu lại vào màn cũng phải lời dừng mà đã đọc muốn thì đã đọc buồn này nhưng về loop đọc buồn đòn đọc bởi vì xôn đó đọc bởi bạn đã đọc buồn rồi nè ok chân dương mơ ở nước đu lúc ăn thiếu rồi mộ val condition and val chân val lịch nghĩa nghĩa nguyên val đấy đu val đã thay một tiền mua của mọi người nhé nháy val và lúc đã chứ mua ôi viên tích BTN và lúc chân và địch nế dừng xây và nè và condition về nế và condition and và nhóm bậc cơ rai bò sẵn while ls thâm nhật ta ls ta dot item dot clear rồi mô dim in number as integer small zone chân nhóm là xe val val man in number thông chân mập hơi tu chân mập hơi tớ ở vị rốt vị nít tớ rốt vị mùi tớ chân n val chân nhóm là xe tha ls data dot item dot add ấy kì chân đã tha statement step
ណា loop i number ស្មើនឹងអីគេជាងខ្ញុំសេតមកតជាមួយគេ in number យើងឲ្យ add អញ្ចឹងមកហើយយើងឲ្យ in number ស្មើនឹង in number បូក1ឲ្យវាកើតម្ដង1ដើម្បីវាកើតដល់20ណាប៉ុណ្ណឹងមកចុច val តោះនំនិយាយហ្នឹងណាជាយើងអាចធ្វើអញ្ចឹងបានណា value គឺវាធ្វើការអញ្ចឹងយើងចង់ add ជាមួយប្រមាណយើងធ្វើអញ្ចឹងទៅសំខាន់នេះតើទៅរៀនស្គាល់អំពីការប្រើប្រាស់រូបមន្តហើយនឹងកន្លែងនេះ condition ដាក់អីគេយើងធ្វើអញ្ចឹងឲ្យបានសិនមកអេក្រោយមកទៀតខ្ញុំនិយាយអំពីអីគេ while រួចហើយ for loop ណាអញ្ចឹង for loop យើងត្រូវទៅសេមិចអញ្ចឹងខ្ញុំខោខ្ញុំធ្វើការរាប់ដូចគ្នាដែរអញ្ចឹងយើងមានអីទេ for loop for each for loop សេនងនឹងបដោយទៅនេះ random នេះអញ្ចឹងខ្ញុំបិទអញ្ចឹង for loop យើងសរសេរអីគេខ្ញុំបង្កើត variable មក dim ណា in count as integer ស្មើ0ក្រោយមកអីគេ for ណានេះឃើញនេះទី1គឺ count ប្រមាណណាវាដាក់ឲ្យយើង start to end ហើយ step នេះក្នុង variable របស់វាគឺ start ប្រមាណ start អីគេ in num in count នេះ in count ស្មើ1ខ្ញុំឲ្យ start ពី1អីគេ2ប្រហែលថា10 step ប្រហែល1អញ្ចឹងខ្ញុំ add តម្លៃនឹងចូលខ្ញុំ add តម្លៃថា for loop step ណា number ស្មើប្រមាណតែអញ្ចឹងមកគឺវាគេ in count ណាចង់ដឹងអានឹងតែប៉ុណ្្នឹងទេអញ្ចឹងឲ្យវា step មើលយើងមើលណាអញ្ចឹងនេះវា step ម្ដងមួយមិនអញ្ចឹងពីនេះ1 2 3 4 10ត្រូវអត់វារត់ដល់10មិនអញ្ចឹងចាំវាចាប់ពី1ទៅដល់10ណាទៀតមក1ដល់10នេះសារខ្ញុំបាន clear យើងវាជាប់នឹងឲ្យយើងណាយើងខ្ញុំចង់ជើងបើយើងចង់ clear បាទអត់ដាក់ step អត់ចេញទេបាទអញ្ចឹងឥឡូវខ្ញុំ step ម្ដង2បើណាកើម្ដង2ចុចនឹងមក step ឃើញទេ1 3 5 7 9ព្រោះវា step ម្ដង2មិនអញ្ចឹងហ្នឹងតាមយើងចង់បានកន្លែងហ្នឹង step បានន័យថាដោយ i របស់យើងអញ្ចឹងយើង say for យើង say ក្នុងពីដើមយើង say for អីគេ i ស្មើ1 i ទូជាង10 i បូកបូកមិនអញ្ចឹងវិញណាកន្លែងនេះគឺ start ណាក្រោយមកចាប់យកនេះ start ក្រោយមកអីគេលក្ខខណ្ឌ2ប្រហែលក្រោយមក step ណាយើងវាយើងចំណាំតែប៉ុណ្្នឹងឯងខុសគ្នាបន្តិចតិចយើងអត់មានអីខុសគ្នាទេហើយ statement របស់ for យើងសិតរៀនហើយយើងដឹងថា loop for បានថាក្នុងករណីលក្ខខណ្ឌហ្នឹងនៅតែពិតគឺវាត្រូវតែអនុវត្ត block ក្នុង for ហ្នឹងឯងប៉ុន្តែក្នុង C វាប្រើវងកញ្ចក់អង្គៀបនៅកន្លែងនេះបិទកន្លែងនេះតែក្នុងនេះវាប្រើ nick ណា
bởi nhóm đạn chết các bạn đây này đọc nhé nhưng mà first step lên như thế nhưng print nick lên như thế in con đôi khi này vấn đề về khó khăn này mình đang ở cái mùi đọc đôi khi này mình chẳng vấn đề về nick là hột này nick là hột và sau nhóm đạn bộ phí trời hơi nhận cho những đạn nick và mán nick bấy rau ọt ọt tiền hơi nhận viên nick nó cạn đây mùi mình tay vừa sân nó cạn đây dừng chọn ở việc tập mà đong phí cơn đong phí nhưng tôi đã tập dừng tập phí tập mùi nhưng chàng nàng tích tới hay nhưng là chúng tôi tiết này using stuff mà nó dừng đôi dừng xa chẳng cứ việc đập nâng ấy loop backward chẳng về tập lọc bằng này thá vì đầm lây phụng phốt tờ đầm lây cái tiệp vình chẳng hạc lên step nâng cứ trọc đọ vình chẳng nhau mình bạch phư đi mơ thế trong phư mơ của bạn đấy bạn làm lại những việc tập đọc mình đấy chẳng nhầm đạn đọc muốn hay nhầm đạn đi tập đọc muối hay ní đọ đọ mà đọ đọ mùi chương viên đọ mà đọ mùi dừng bệnh vợ vì nế bị đọ mùi mùi bị chẳng chương lệ khăn nó dừng lúc nó dừng đằng mừng ọ tới hay mùi tiết cứ for each dừng ban riêng tệ tôn cho mùi nâng pha là mình dùy hợp chẳng chương trong for each nè tập nè ai lúc việc bán đùi ở nè my computer file system chúng nhóm ai loop ở nâng chỗ nè for each SR folder string này in nhóm ai sẽ xin chẳng máu nhóm chọn đó là tớ file được nông trai si với nhóm mình phẩm màn thôi bị add chỗ nó nâng ở nhóm for each chẳng mong cơ mốc về vi rô ban hết ở vi add add à right ball năng linh nè chỗ đây nhóm xong clear về mùi sân nếu vì dương trong scan chập file bỏ dương được nông công tờ dương nhóm scan bàn nè chẳng khơi nhé nè miền bin miền brother miền say say na nên mua từ ngọc long trai si chập bàn màu nè và chưa làm mấy anh ấy cái ai scan dân đằng nè nhưng ai chưa xem đằng ta file na để dân mình scroll được file na để mình copy phần mà đá nhưng ai xem rồi cười bà thứ cầm thì scan phơi nông nừng tờ à cầm thì để mình interface bên đây tự ngon nó là dương tờ lớn cứ phơi mình vì bi được có si sạp nhớ lấy si sạp cho mình có thay dương riêng này còn nên là cái này chân dương next hit loop vì admin ấy thấy cần là loop không loop nên nhóm bạch dây cho anh tiếng lại nữa nhóm ai luôn tới hay cái này dương xe tiện tôn đang pha nè đôi mình đấy cần là cái hệ dương mơ dương trong rô nó không phụ đời mùa ní nhưng tôi thử mệt dương dương pro string compare với nè mà số đến user message phone not exist now loop dương mà sân dây rô anh ạ khớ vì ấp bằng hai thì đây vào khơi như bằng hai nhưng không đi từ ngõ nè chân cô là nè quay loop early cái này dừng a folder để dừng rô nó không nong file system không đợi đi xì ní dừng rô khơi hay dừng add thầm đà vấn đề và sân chỉ folder để miễn chmô tha C program if string compare folder nâng smart nâng C program file ni smart nâng à ni
អញ្ចឹងវាពិតមែនឲ្យវាស្មើ0ក្រោយមកប្រាប់ user ថាណា phone it exit the loop now loop quiet អញ្ចឹងបានថានៅពេលណាវា loop បើសិនជាវាឃើញ C ចុច2 program file ហ្នឹងឲ្យវាអត់ចូលទេយល់ទេឲ្យវាឈប់ loop នឹងបណ្ដោយអញ្ចឹងនេះគ្រាន់តែលក្ខខណ្ឌវាអញ្ចឹងទេបើយើងចង់ដាក់ក៏យើងដាក់ទៅកន្លែងនេះណាយើងខ្ញុំមិនចាំបាច់ទៅសេទេយើងមើលដូចតែគ្នាទេគ្រាន់តែគេចង់ឲ្យវាចាក់ចេញយ៉ាងហ្នឹងខ្វាយ loop នេះមួយទៀតវាកំពុងតែ add ឲ្យយើងប៉ុន្តែបើសិនករណីវាឃើញ count ស្មើនឹង3ឲ្យវាចាក់ចេញបណ្ដោយយើងវារាប់អញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងក្នុងករណីយើងចង់ឲ្យគេចាក់ចេញពី loop នេះតើត្រូវសរសេរលក្ខខណ្ឌនៅក្នុង loop សរសេរ if ណាឬក៏ else if ឬអីហ្នឹងតាមលក្ខខណ្ឌដែលយើងចង់បានក្នុងហ្នឹងឯងអញ្ចឹងក្នុងមេរៀននេះខ្ញុំចប់ប៉ុណ្ណឹងហើយយើងអាចមើលបន្ថែមយក code ហ្នឹងទៅវាយអនុវត្តដែលយើងមាន form នឹងស្រេចហើយបើមានបញ្ហាត្រូវ feedback មកគ្រូវិញថាមានបញ្ហាកន្លែងណាណាឲ្យយល់កូដនឹងហើយយើងនឹងរៀនមេរៀនក្រោយមួយទៀតគឺមេរៀនទី5យើងនិយាយពី array ណាអញ្ចឹងខ្ញុំផ្ញើ file នឹងឲ្យអញ្ចឹងយើងកុំភ្លេចមើលមុនខ្លះទៅអញ្ចឹងយើងនឹងនិយាយពី array ណា dynamic array array មិនហ្នឹងយើងចាំមើលទៅវាមានតែ13 slide ទេហើយប្រហែលជាខ្ញុំបរៀន1ម៉ោងណាចប់ហើយណាមេរៀនហ្នឹងហើយប្រហែលជាសប្តាហ៍ស្អែកយើងនឹងរៀនវាហើយនឹងយើងបញ្ចប់វាដូចគ្នាខ្ញុំរៀនលឿនតិចណាព្រោះហ្នឹងវាមានអីទេយើងធ្លាប់ជួបអស់ហើយ